Басаев Шемал тобанан декъашхо хилла ву аьлла, нохчо, поэт Арбенин Герман Шемал лаьцна Москвахь. 21 шо хьалха Псковрачу десантхошна тӀелеттачаралахь хиллачух тера ду боху иза Оьрсийчоьнан талламан комитето. Карарчу хенахь дӀахьош бу талламаш, тӀелатарехь Арбенина хӀун дакъа лаьцна, муьлхачу зуламашна бехке ву иза билгалдоккхуш. ХӀара цхьа ши шо хьалха арахецна кинишка ю, Москва арахецна ю хӀара. Арбенин Шемал вовзуш ву социал машанашкахь, дуккха а ю цуьнан Фейсбукехь, Ютубехь нахана тайна байташ. Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдучу Улус-Кертан гергахь Псковрачу десантхошна тӀелатар дарна бехке вечу Ганиев Рустаман гӀуллакх кхеле дӀахьажийна аьлла хаам бира Оьрсийчоьнан талламан комитето кхо бутт хьалха. Хьалхо кхин а 19 стагана таӀзар дира, яккхий хенаш а тухуш, оццу тӀамехь дакъалацарна, вара царалахь Украинера Малафеев Александр а. Оьрсийчуьрчу адвокаташа а, бакъоларъярхоша а билгалдоккху, тӀехь Ӏазап а латтош, бехкаш тӀеоьцуьйту оцу нахе бохуш. Къилбаседа ХӀирийчуьрчу Бесланерчу гӀалин думин депутат Торчинов Тамерлан дакъа карийна гӀалина гена доццуш къайладаьккхина. Депутат валар стенах ду толлуш бу кхелан медицинан эксперташ. Хьостанаша бахарехь, Торчинов вер доьзна хила тарло ХӀирийчохь хьалха шерашкахь иккхинчу зуламца. 2013-чу шарахь Бесланехь гераш диттира велла стаг дӀавуллуш хьийзачу нахана тӀе. Цхьана а хӀуманна декъахь воцу ши стаг, Торчинов Аслан а, Плаев Албег а вийра хӀетахь. Тезетахь беллачийн гергарчара бохура, хӀинца вийна волу Тамерланна хууш хилла хиндерг, цундела тезетара хьалххе дӀавахана иза. Депутат Торчинов вер толлуш лаьцна цуьнан гергарчех кхо стаг. Хьалха Владикавказ аэропортан директор лаьттина ву Торчинов. ДӀадаханчу шарахь Дагестанан бахархойх 10 стаг лецира Оьрсийчоьнан дозанал арахьа террористийн цхьаьнакхетараллашкахь лелла хиларх йолчу шеконца. Кхин а 186 стаг ву дуьненаюкъарчу лехамашка велла. Иштта ду мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхалхочо Магомедов Ӏабдурашида довзийтина терахьаш. Терроризм зуламийн декъахь хиларна дерриг а 2020-чу шарахь Дагестанехь лаьцна 61 вахархо. Царех 26 ву тебна Ӏачу тобанех, боху Магомедовс. Цо дийцарехь, дин даккхале Ӏорадаьлла Дагестанехь террор ши зулам, дуьхьало ярна вийна исс тӀемало.